kachinghon pherangke abitung atum lapen neli asapso dak Vojlangso Municipal Board Vice Chairman ahin pen pini pherangke amei nanglitum aphan kachopha pon. Isi hini non kevangji Karbi Anglong adangpi along, la non nangkeleji 33 angdeng kepleng Zonal Festival aso aputhak aphan neli asapso neli ahin pen kapachinidunji do, lasi pherangke abitung aphan kachopha pon alamthe ke lahelo. Lasi neli ahin pen kepudamji ba neli ahin pen kachinidam alam, lasi dak Zonal Festival mate isi ke jutang amei pusi pulo, Karbi jutang amei. Lasi Karbi pulote ilitum angbong do ho, pini arni nangkele along an abang ke Karbi atum kaprek kaprek adhorom kerim ta do, an kaprek kaprek adhorom kerim pulo tangte ilitum chinine, Karbi Honghari pen badet, Karbi Christian, Karbi Bhakti Tong, Karbi kopine Joy Guru ba akaprek ta dolang tahai mene, same akaprek kaprek adhorom le rim pusitame neli ahin pen pudam ke la jutang anatthu abang ke isivet si do nangji. Atheke jutang jongsi isivet kali pulo tangte ilitum kachekak asonsi mane pratjampo ba ilitum angbong mane chehelo bomji asonsi neli abang matha. Lasi dak do akaprek adhorom bom pen neli kipu je Karbi Honghari lapen Karbi Bhakti Tong, Karbi kopine Christian dolo jo. Lasi alanglitum adhorom abang ke belek belek tahai mene seta ajutang ke isivetji pu. Lasi dak ilitum jutang amei kachari pon abangphu atum same ilitum labangso kangsir pon nangji, bate kangchap pon nangji isi do, neli ahin pen kapachinidun kangtung ke. Thila ke jutang amei. Atheke dhorom lapen dhorom ajutang lapen khei ajutang lake cheprek jamji tahai neli pen kachini ke. Athe dhorom ajutang pulote dhorom ajutang dovetpo, lapen khei ajutang puta khei ajutang dovet. Lasi pini ilitum labangso Zonal Festival abang ke ilitum akaprek adhorom kerim atum sitame ladak Zonal Festival bate Karbi jutang jubat amei along kedun nodak alam abang thang ave neli ahin pen kachini. Lahelo. Lasi dhorom amei si chethanji pu asonte, bate dhorom amei si adak pemanji pu asonte lake dhorom amei pusi puji, ta dhorom amei kalidet ke lake. Lasi Karbi jutang jubat amei pusi kipulo, lasi laso jutang jubat amei along abang ke dak kachetongdun nodak alam thangta ave, kaprek adhorom atum seta. Isi lalo lapen kevangji ajo arni along sitame ilitum labangso dhorom ajutang lapen aro khei ajutang labang ta thak pame thek nangpo. Non kedamtang abang ke adim pen adim neli along ke location bate adim pupelo. Adim pen adim abang ke dhorom ajutang sitame mane haladak pangrom pondet titi dokok tahai apotlo mene laho. Lasi adhorom kaprek atum hoitu dak ledundedet tahai. Same laso abang ke, lasi dhorom amei lapen jutang amei la pacheprek thek nangji ili. Lasi la pacheprek theklo pulote ilitum Karbi tangte Karbi, lasi emethang ajutang lasi chochiniji. Lasi labangso jutang amei pensi neli Karbi Anglong adangpi aphan ta choningriji abang ke, akaprek political party ahin pen abang ke ladak kopine lapuson khei kapangrumji abang ke atovar ave. Bonta jutang amei pen abang ke isivet jongbosi, jutang amei pen pini Karbi Anglong adangpi pen danglok ba kaprek kaprek adim along le do pusitame Karbi atum kachingrum thek labangso ajakong do. Lasi kachingrum helo jakong lapen khei ajutang helo khei amoi arbung pu kipudam neli dak pen chinisi neli labangso abang ke Karbi Anglong adangpi arat aphan kapachini kangtung lahelo.